Here. Twitter is saying that Haitians are kidnapping the neighbors' cats and eating them. Is that true or false? I gotta ask the hard questions here. No? Non. Why is everyone coming here? Haïtien vient ici pour travail, mais manger chat, non. Parce que non, pas manger chat, non, chat, non. Si nous besoin de viande, manger viande, aller dans Walmart, nous acheter, mais manger chat, Haïtien, pas manger chat. Okay. Why did you leave Haiti? Moi, j'ai quitté Haïti parce que dans le moment où le pays a un petit genre un problème politique, des autres qui ont passé, j'ai juste essayé de quitter jusqu'à ce que ça arrangé pour me retourner dans le pays. Barbecue? Civil war? Like, Moi, par contre, il n'y a rien de monde, seulement juste un problème, mais c'est déplacer. Mais je ne pas aucun nom de personne qui a fait ça. Okay. Okay, so just family and friends told him to come here to Springfield? Could you ask him that? Yeah, his friend. I see. Okay. Merci. Okay. Okay.